Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Corsou. Un placer grandi pa nos ta ei atrobe hunto cu bosan y pa nos comparti un anochi mas di informacion y ya, di nos ta combersa dushi den un ambiente constructivo manera ta nos filosofia di programa. No obstante, nos tin cu tin bia mishi cu cosnan cu no ta dushi pero cu ta realidad di nos pais si. I den e kaso aki, nos tin basta dia ta ta kombersá riba e situashon ekonómiko produkto di Covid 19, e medidanan i mas tantu ainda e preokupashon ku hopi hende tin. Kasualmente awe tabata un dia ku mi a tende hopi, hopi komentario riba kiko ta bai sosodé dia 24, 25, ki ta bai sosodé dia 31, dia promé, pasobra nos kultura Ta un cultura di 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 comparti anto tanto den famia como si mi ta corda mi no tin tempo awor aki pero lo ta great si si mi por presenta algun video cu nos tin den file djis pa mustra te hasta generacionnan di nos hobennan cu a bira teenager poco dia pasa cu no conoce por ehempel e celebre pagara di tropen cu ta tin te hasta un accidente un biaha bla bla. Pero e ambiente di un dia 31, 12 or, fi djesun norte, dos or di atardi, ku despues a bira seis or, tur hende tabata yega kas prepará pa warda tiru. Awendia, manera nos a bisa den wega varias be, varios bia, nos tin ku imitá nos hendenan di San Domingo ku ta bisa, Ban wak ku nos ta tira tiru 12 or i merdia dje 2020 por bai mas lihe. Pasobra e kos aki shonnan ta algu ku a kambia nos estilo di bida. I mi ta spera ku e lo kambia tambe nos mentalidat pa bon, pasobra nos a paga basta karu pa pa e enseñansa, pa e universidat aki ku nos ta bayendo di otro manera di biba. Kasualmente awe mainta m'a m'a pasa den un eksperiensia ku mi ta pidi bosnan reflekshoná un tiki riba dje. Ora ku m'a yega na un lugá, dal un kòfi i m'a mira hende grandi ku no tin lugá i sinta, Paso tin hende cu ta sinta cu su computer, cu su laptop, locual ta completa y absolutamente legitimo y ta nos costumber di bay un lugar caminda tin internet cu bo laptop. Pa colmo sin pidi ni un glas di awa, di mes bo ta perhudica e lugar pasobra bo ta ocupando un lugar sin pidi nada, paso sikiera si bo ta consumiendo ta otro, pero bo ta ocupando henter un mesa. Anto un hende cu mi ta sigur cu ta riba 80 aña, Ta kana ku su teblachi wak un depo sinta, paso tin medidanan ku no ta permití pa no sinta ku otro. Awor nos tin ku pensa un tiki si ta en bèrdat ta hustu ku ami ta bai ke men kosnan no, kosnan ku mi ta tira djis pa, kon kon nan ta bisa, kuminda pa pensamentu, pa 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 nos pensa kon nos por kontribuí pa biba ku otro mas dushi e tempu nobo aki. Ta un kos chikito ku mi a eksperensiá pa promé. No ta pa mi, mi a bebe mi kòfi riba pia, mi tin problema. Pero tòg e promé mitar e lugá gentilmente a bin ku un mesa ku pero ya tabata kos ya di dies minuto. Mi a bebe mi kòfi bai. Pero pensa den nos kompatriotanan, den nos semehante, den nos próhimo, hende grandi. Un kos importante. Shona awe nos invitado despues di nos komentario editorial tambe tin di haber ku e tópiko ku nos ta papiando riba dje. Ta señor Zeno Sirkens. E ta presidente di e asosiashon di restorant, un persona masha konosí den nos sektor di hóreka pa hopi aña i mi ta kere ku ta ideal pa nos kombersá kuné riba pasado, presente i futuro di hóreka na Kòrsou. Señor Sirkens, bonochi, bon bini i danki pa aseptá nos invitashon. Un plaser. Herman, bonochi na bo, na bo televidentenan i un danki na bo pa invitá mi pa nos tabata den bo programa. Bo ta representá un un gremio ku ta hañando palu masha duru mes foi foi ya un aña kaba, shona. Un aña kaba e kos aki ta bai hasi òf ta hasi. Ofisialmente kisas no a kumpli un aña pero e problema a kuminsá mas òf ménos den e temporada aki. Awor un aña largu. Práktikamente di di inaktividat, bai bin, bai bin, bai bin. Segun mi señor Zirken tin mas ku un negoshi. Sí, korekto. Anto kon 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 e situashon ta promé, laga nos papia ku ku señor Zirkens promé ku nos papia ku e presidente di asosiashon di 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 restorant. No wak mi ta maña mi hopi reakshon ma mi wak mi tin un smile na mi kara hopi hende bisa mi ku bo ta den un situashon hopi piká. Tenoso, hodidu, anto tòg bo ta bai interviewnan, bo ta smile, bo ta hari. Na kuminsá mi tin hende hopi positivo. Dus bo tin ku kere den, mi ta keda kere den positivismo pa bo atraé, pa bo sali for di lokual ku bo ta. Esei no ta esei no ta kita si ku mi tin mi e negoshinan ta yen yen dolor di kabes. Dus pa loke ta nos restaurantnan mi tin ku bisa ku ya for di mart manera bo a kaba menshoná enanan. Promé ku mart kaba di e aña aki, binti binti, nos ta bira di binti diesnuebe, binti diesocho, e situashon no tabata masha di gaba pa restorantnan. Inkluso nos restorantnan, anke mi ta bisa si ku Dios grasias nos por a wanta kabes, pasobra un di nos restorantnan ku nos tin di mas bieu ta bai kumpli 33 aña kaba, ku ta De Watervalk esnan. Dus mi ta bisa ku tin tempu bon i tempu malu. Esaki ta e tempu di mas malu den mi karera. E tempu mas malu ku bo eksperensiá? Den mi karera komo eksperensiá, mi ta bisa kasi kuarenta aña den horeca. Esaki ta e tempu di mas malu ku mi a eksperensiá. Pero grasias a Dios ku positivismo nos a logra tòg di un manera òf otro di mantené kabes riba awa. Pero e situashon no ta di gaba. Promé ku e bendita Covid, un bendita Covid. Anto mi tin ku bisa si tambe ku e ultimo lunasnan di 2019, kuminsamentu 2020, bo a mira un kresementu den nos sektor. Ta un lastima ku dia diestres di mart e lockdown a bini ku restaurantnan mester a sera, restaurantnan so, Kòrsou kompleto a bai riba un lockdown pa un luna, un luna i mei. Anto e nannan e extra dolor di kabesnan a bini for di mart 2013 te ku awor aki nannan ku nos tur sa e situashon ku vooral horeca ta pasando den dje paso e situashon aki nan ta hospitality i slash horeca ta pasando den dje. Ya pasobra hotelnan a sera, restaurantnan mester a sera, los ku restaurant despues ku restaurant a sera bo por a haña oportunidat di tòg a kuminsá habri. Despues di nos a sinta den vários okashon ku gobièrnu, nos a logra di tòg na de luna di mei pa habri. Mi sa ku bo ta kòrda, bo por habri na take out, ku curbside, ku delivery, kesei nan. Esei no tabata ta yuda bo den bo gastunan, pero mi ta bisa semper e ta, mi ta kohe semper na sifra, si bo tabata pèrdè 10.000, Esei por yuda bo, e ta baha, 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 bo ta pèrdè sinku pa seis mil. Ke ta bai e ta un pèrdida. Esei nos ta keda realístiko kuné, pero bo a minimalisá bo pèrdida. Esei ta un dje partinan pa bo por purba mantené bo kabes riba awa. Despues nos a bai over na habri terasa, despues di terasa tòg a logra di habri paden i despues den yüni, yüli nos a logra tòg den tur e negosiashonnan pa ku gobièrnu pa a duna oportunidat di Hulanda tambe kuminsá bula bini. Y despues Merca, no, e december aki nos logra Merca. Pero e temporada di juli cu a logra, y si no ta gusta bisa cu a habri fronteranan, osea frontera di berdad no tabata cera, pero a permiti eigenlijk e otro paisnan bini aden, nos a cuminsa mira vooral den luna di september, october, e cantidad di turismo cu tabata bini na Corsou, bo a cuminsa mira pa algun restaurantnan tog un tiki adelanto den bo bentanan. Un bia mas no tabata ta adelanto ku bo ta bisa di kanta makamba ku bo ta gana. Un bia mas Ni break even? Ni break even. Ni break even. Aserka tambe bo tin ku bisa tambe ku nos a haña e sosten di now. Dus mayoria por hende por hasi petishon, apelashon riba e now regeling. Ku e prome dos lunanan el a bai un tiki struf. Despues e siguiente lunanan ku el a wòrdu, ku el a supos di kuminsá kana muchu mas fásil, e no tabata kanando segun e planifikashonnan ku ta tin. Pasobra di bèrdat a a yega na e konklushon ku oke, gobièrnu ta duna bo máksimo 60%, di kual 20% di e 100%, 20% trahadó tin ku entregá, anto abo ta paga 20%, dus e trahadó ta bai kobra 80%. Pero di e 60% ku bo tin ku haña di gobièrnu, Pa un rason of otro, den lunanan di augustus, september, oktober, nan tabata duna bo 50% di adelanto. Di e 60%. Di e 60% en espera ku bo ta bai sigui haña e sobrá despues. Dus esei tambe tabata eigenlijk un dolor di kabes ku mayoria restaurant tambe tabata hañando riba dje ku. Te ainda ta asina? Te ainda ta asina ku awor aki nan a kabi habi e portal pa november i december tambe. Dus nos ta na medio di december ta bai caba, ainda yuende cu te caminda cu nos sa di nos miembronan no a haya nada nada ainda di di november. Y mi ta kere mas bien ta pa fin di december bo ta suppose di reclama december, pero nos ta na mitad di nove di di december caba, sorry, nos di nos miembronan nos ta atende yuende no a haya nada ainda. Con e situacion ey ta redunda den e den e relacion cu e trahadornan? Exactamente, dus esey ta poniendo eigenlijk un un extra presion riba e doñonan di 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 restaurant, pasobra apesar cu bo ta hañando un gedeelte, un parti, laga mi bisa un parti di e nou, nos tin cu tene na cuenta cu for di en principio directornan di restaurantnan, di companianan no tabata ta forma of ta tin mag di forma parti di cobransa di nou. Dus un director no ta haña su salario paga. Un director cu ta cu ta statutair tambe y gobierno a bin ke e regla cu director no ta haña, siendo cu den restaurant mayoria director e no ta director so, e ta manager, e ta cushiná, e ta sirbi, e ta hasi compras. Mayoria di director na Kòrsou ta doño to? Si, mayoria ta doño y e tin cu e ta hasi. E lugarnan grandi cu tin espacio pa pone un director acerca, Ta e doño ta na su cas, director ta kibra cabes. Si, pero aki nan mi mi por durf bisa bo cu 99% tur director ta doño cu nan ta nan ta on the floor, nan ta activo bezig, anto ta un lastima cu e tambe ta forma parti di cobransa di fin di luna. Dus e no ta haña niun salario fin di luna. Anto pa mi bin bek riba bo pregunta, e situacion cu e ta poniendo, e presion, pasobra al final di dia si bo no haña 100% di e 60, ta 50% di e 60, anto si abo duna bo parti di e 20, ta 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 50% e persona a cobra al final. Entonces e presion ta subi pa cune, anto hopi bia e trahador door di falta di informacion nan ta cla pa culpa e doño di trabou bisa bo no bo ta hañando cen bo ta hañando cen dus mi tambe tin cu haña mi cen dus nan no sa e situacion cu cuanto cen bo ta haña for di gobierno anto cuanto ta sobra pa bo paga nan dus e ta e tin un mayoria anto tin un situacion tenso entre e trahador cu e doño di trabounan pa cu esey y no solamente riba sorry, pa salario, pero den henter e situacion cu nan tambe ta nota cu kico ta bay pasa si nos sigui asina aki, cu fin dje luna aki nan e lugar ta keda habri, mi ta keda cu mi trabou, kico ta bay pasa? Dus dos factor ta hungando rol den nan cabes, ta cu ok mi tin cu cobra, anto fin di luna awor aki nan e lugar ta keda habri si of no. Anto bo ta haña bo un tenshon ta subi i ta manera ora nos ta drenta nos tabata komentá nos ta tene òf gobièrnu na mi pareser ta dubidá e e e strès ku ta ta bibando bou di e pueblo akinan anto ki daño e strès por hasi no solamente na material pero físikamente tambe mi ta keda trese kos aki semper dilanti strès ta e number Unu kousante di atake di kurason. Anto na mi 34 aña ami a eksperensiá esei ku di pa motibu di strès mi a yega haña atake di kurason pa resulta te na Colombia. Entonces mi ta hopi konsiente kiko strès. M'a bib'é. M'a bib'é, m'a bib'é. Mi a keda kasi dos luna na Colombia, m'a biba i mi sa kiko strès ta hasi. Dus si Kòrsou ta den un situashon awor aki nan no finansieramente so, pero tambe mentalmente nos ta den un problema ku nos no por maginá na na unda nos ta pará. Ya, ya. Tin algun splikashon bálido, konvinsente di gobièrnu di e pakiko e kos no ta yegando manera den e fecha manera mester ta? Den ki sentido esei ta? Ke men loke bo a kabi bisa mi ku por ehèmpel bosnan no a haña, bosnan ta hañando e 50% di e 60% ku ku bosnan mester a haña. Te ainda luna di novèmber no a drenta loke ta korespondé na luna di novèmber. Tin un esplikashon di gobièrnu konvinsente dikon esei no a bai manera mester ta? E parti ei ta un parti mi bo ku pasá ku bo ta haña un splikashon, pero na nos pareser e splikashon no ta konvinsente. Bo tin ku biba kuné. Nos nos ta haña un splikashon weliswaar pasobra mi tin ku bisa si ku nos ta hopi den kontakto ku gobièrnu. Den e kaso ku nan hopi ku meio nan ta skucha nos. Na varios okashon kiko nos kita nos doló di kabes den otro esei-nan. Ki splikashon nan a duna? Por ehèmpel, nan ta splikando nos ku oke, nan a duna bo e 50% i nan pa nan kabi hasi e rekalkulashonnan ku nan tin awor aki nan i e otro 50% por lo bini. Mi sa ku bo a nota último ora ki nan siman pasá mes a sali den den korant i minister di di finansia mes a anunsi'el ku a resultá den kòntròl ku nan a hasi Hopi establesimentu tin ku duna sèn bèk di nou ku nan a haña, pasobra den e rekalkulashon no tabata a resultá ku nan a haña di mas. Pero nan a haña di mas paso gobièrnu a faya den e kalkulashon òf e aplikashon ku establesimentunan a hasi a hasi ku e mucha sabí? Mi e por ta e do e por ta ambos banda. E por ta ambos banda, por ta den e aplikashon di parti di e doño di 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 e negoshi, ya, pasobra gobièrnu a sali for di punto di bista ku mi ta traha a base di informashon ku abo ta duna mi. Dus a base di konfiansa. A base di konfiansa. Dus e mi ta kere mas bien ta e doño loke abo nan a a entregá na na informashon, anto awor ki nan nan riba un un kòntròl ku nan a bin despues bèk riba dje a resultá ku epa a tin ku algu no ta kuadra. Anto basá riba esei nan ta bisa awor ki nan si ku ok tin hende ku a paga haña sèn di mas pero apesar ku nan ta bisa bo ku tin hende ku haña sèn di mas mi sa ku bo ta kòrda tambe for un prinsipio ta tin papia ku bo ta bo tin mag di retené bo tin mag di kobra e OB pero bo tin bo por retené e OB si de lokual ku a resultá na último akinan ku no aanslagnan ta saliendo uno tras di otro ku no Aunke e OB supuestamente a keda retené. Dus bo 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 por a paga e kaba. No, e kliente por a pag'ele, abo no ta di no di traha e af na gobièrnu, pasobra gobièrnu a bisa bo ku esei ta un parti ku bo por keda kuné un parti un parti di e dispensashon. A bin resultá ku no, bo ta aanslag trae otro saliendo awor akinan, foral último luna esaki nan, foral nos miembronan ta hasta manda kopia di, hey pa bon, splika nos e resultado, kiko ta e konsekuensia. Kiko ta di palabrashon? Ta di e ta kuadra òf e no ta kuadra? Dus asta pa ku esei awor aki nan tin un bruashon enorme di kiko ta di e palabrashon for di un ininsio, for di for di for di mart, final di mart, aprel, anto kiko kiko ta pasando awor aki nan. Dus tin hopi bruashon ta andando ku ta add up, ta bin aserka pa ku e frustrashon di e doño di negoshinan. Ya, ya, ya. Awor, papiando un tiki mas komo presidente di asosiashon, e maneho ku a keda implementá, e manera kon inisialmente e kos a bai, sin konta loke por ta pasando awor aki di e mal kalkulashon òf di kocha tigre ku e tiende ta hasi aki aya, e maneho ta algu ku bosnan por biba kuné sin tene kuenta ku e último parti ku nos a menshoná aki? Sí, korekto, korekto pasobra nos mes a boga for di un prinsipio, pasobra nos ta traha hopi konhunto ku Asosiashon di Koninklijke Horeca Nederland. Anto nan tambe na Hulanda tambe nan gobièrnu a implementá algu similar di e nou regeling. Esei for di esei Kòrsou a kopia bini kuné pa introdusí aki nan. Pero lokual nos tabata haña yammer ta for di un prinsipio nos a bisa si bo ke kopia kopia kompletamente. Anto un dje parti ku nan no a kopia tabata yama e TVL. TVL ta Tegemoetkoming Vaste Lasten. Paso un por ta asina ku gobièrnu ta sera mi negoshi pa ekis motibu, pandemia òf whatever, anto mi gastunan si ta keda kana, mi tin ku keda koriente ta keda kore, bo tin ku paga bo seguro, bo tin ku paga bo hür, etcetera, etcetera. Dus bo gastunan si ta keda kore. Awor bo ta bisa mi si mi ta sera bo, mi ta yuda bo paga bo gastu di bo empleadonan ku e kondishon ku bo no tin mag di kita nan, pero mi gastunan pa kuminsá bo no ta paga ami komo direktor, mi tin ku hasi e trabou di atministrashon pa bo, pero e gastunan, koriente, seguro, hipotek, hür, esei ta keda kore normal. Ken ta paga mi gastunan pa ku esei? Anto esei si Hulanda a neema mei e TVL, e Tegemoetkoming Vaste Lasten, anto nos a apelá riba esei for di un prinsipio. Lokual ku nos a haña di di tende ta ku den e promé tantu den e promé tranche i e di dos tranche gobièrnu di Kòrsou a hasi petishon na Hulanda pa neem esei tambe mei e TVL. Anto komo kontesta nos a haña ku Hulanda no a honra den e promé dos tranchenan e parti di TVL i tambe nos a wòrdu bisa ku den e di tres si nan a manda pidi ayudo pa e TVL. Tambe tin un bolbe bisa sega ku luna pasá, 3 siman pasá pa ta eksaktamente, nos a sinta ku MEO na mesa pa MEO bin informá nos ku di bèrdat awor ku si nan tin un montante ku nan tin pa apliká e TVL. Awor ku nan ta den e fase den e luna akinan pa kabi hasi e detayesnan kon i kiko i tambe si nan a puntra ayuda tambe di parti di e sektor privá pa duna nos input riba esei. Nan tin eigenlijk un idea kaba ku nan ke hasi el, pasobra nan ke hasi e mesun fórmula ku Boneiru a usa. Anto esei nan a trese dilanti na nos ku nan tin pensá di bai usa e mesun fórmula di Boneiru. Anto si nos ta habrí pa esei, anto òf si nos ke kita òf pone. Dus nos ta den kombersashon eigenlijk awor aki ku gobièrnu pa ku e TVL, pero e notisia bon ta ku nan ta bai kumpli ku un parti pa ku e TVL pa di un periodo di 3 luna. Dus esei ta na kaminda awor aki i e kon bai wòrdu implementá. Ja. Ora ku nos a menshoná, por ehèmpel, e maneho di parti di gobièrnu, mi no ke pone señor Sirkens den e posishon di menshoná empresa, ni de, pero e parti awo di sektor privá pa ku su, laga nos yam'é, komportashon. Pasobra m'a tende diferente krítika di diferente sektor, algun sindikalista, etc., etc. Ku a menshoná, por ehèmpel, ku tin kompanianan ku no tin mester di NOW i toch nan a apliká i nan a haña o tin bia ora bo ta saka un kos mester ta igual pa tur hende. I si bo tin un outo chikitu ku si bo ta un flat tire te hasta ku man bo por kambia tire, si bo tin un truck bo mester un jack sufisientemente potente pa bo lanta e monster ei. Ke men den tur sentido semper mester un yudansa di akuerdo ku e volúmen di peso ku bo tin ku karga. No opstante, tin kisas en bèrdat teórikamente empresanan ku ta mustra ku nan no tin mester yudansa. Ta tin reserva sufisiente pa soportá e peso kisas di promé 2, 3 luna. Kon e sektor privá a komportá den e sentido aki, hasiendo un análisis general? Osea, mi no bai, mi tambe tin tur rumornan ku nan tabata papia na ku ku si tin sierto kompania ku nan ta haña ku ta un abusador ta ku nan no tin ku hasi yega na e remarke pa pidi e NOW regeling. Pero mi ta sinsero, mi no ta den sapato di ningun otro negoshi pa einan, pasobra no ta tur lokual ku ta lombra ta oro. Korekto. Osea, esei nos ta hasi bia e faina Kòrsou, ya tu negoshante bo ta, ta yen sèn bo tin, no in plaka bo ta, mi ta usa nan palabra, no in plaka bo ta, bo ta kiko, bo sa ta biba na Jan Sofat kore boto, e komentarionan ei bo ta haña konstantemente. Anto ku mi ta bisa ku bo sa, na promé lugá bo no por husga i opiná pa hende sin bo no ta den nan sapato, pasobra por ta di bèrdat di pafó e ta lombra manera oro, pero bo no sa di paden kiko ta pasando. Dus ku ta tin sierto negoshi privá ku hasi mal uso, pasobra esei ta e palabra eigenlijk, ku nan hasi mal uso òf mi no ta tin mester dje, no, ami no por opiná riba e partinan, pasobra kada ken mester ta hasi negoshi na nan manera i segun nan konsenshi. Nan konsenshi. No, mas e pregunta hustamente, komo kiera ku nos a opservá e parti di gobièrnu, pa tene kuenta tambe ku nos tin un balansa, a lo menos semper mi ta hasiendo den mi programa pa nos tin un balansa, paso en bèrdat tin hopi rumor ku tin hopi hende ku hasi mal uso di dje. Anto hasi mal uso ta un kos, i otro kos ta ku kisas si bo tin un barku grandi no bai hasi wega kuné manera e hòmber di kosta kiko di Carla C di barku ku a bai hasi wega kuminda hende ku barku, barku a bòltu. Pasobra si bo tin un empresa grandi i tambe bo ta sinti ku ingreso no ta bayendo e luna aki manera mester ta, tòg si bo ta hasi wega kuné bo por haña bo ku un problema ku e barku grandi ei por bòltu tambe, anto hopi hende ta pèrdè trabou. Anto e ta mi apresiashon, mi no ta ekonomista, pero e ta mi apresiashon, no? I atrobe mester tene kuenta ku e balansa di ku bon pa un, bon pa tur. Awor, señor Sirkens, promé ku nos bai e promé pausa, bo ta sinti ku e loke nos ta bibando ku ta rònt mundu, no ta Kòrsou so. Ta algo ku si nos ta hink'é den e modelo nobo, nos por keda sobreviví òf nos tin ku sigui biba ku speransa di señor Sirkens a bisa bo sa, mi ta wanta te 2021, asina aña bòltu pa wak mi ta hasi, si mi ta sera, si mi ta keda. Paso esei ta un di e kosnan ku señor Sirkens mes a bisa awor ei ku ta krea un estrès riba e trahadónan. Mi tin trabou. Paso ami mes a haña hende ku a bisa mi, herman, bo no tin trabou pa paso mi no sa si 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 mi ta bai keda na trabou. Anto mi di mara mi ta por duna trabou hende, pero e kos ta asina difísil pa nos tur. Nos sektor ta uno ku a haña masha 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 problema ku asuntu di propaganda, paso tin hende ku tin e kreensia ku propaganda no ta esensial, anto nan un dje promé kranshi ku nan ta sera. Anto nos tin ku ta agradesido i orguyoso di esnan ku ainda ta kere den e nesesidat di promové nan produkto òf nan servisio. Pero ta un realidat ku nos nos tur ta den estrès. Kiko ta bai pasa? Awo den e kaso di bosnan, bosnan ta kere ku ta algu ku si e ta mantené manera e ta ku e formato nobo di delivery, di kiko, di take out, Señor Sirkens tin ku kambia di ramo òf bo ta kere ku bo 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 por wanta? Bo sa, e pregunta ei mi konse, laga mi kuminsá ami mes personalmente mi ta bisa bo ku si ami tin kuera di olefante, anto mi ta gusta tin sierto challenge, esaki ta un di e challengenan di mas grandi ku mi a yega bal tin dje, anto di kada kos bo ta siña for di dje, foral den esaki el a siña bo di ta kon bo ta muchu mas kreativo pa bo por sobrebibí. Esei ta esei ta mi mi opinion personal pasobra mi no mi no ta give up. Dus mi si bo hasi ami e pregunta 2020 2021 ke mi ta bai hasi mi ta bisa bo ami no ta give up pasobra mi ta keda unu positivo i mi ta keda buska tòg formulanan di pa bo por sali dilanti for di e situashon ku bo ta aden. Mi sa ku e no ta fásil pasobra mayoria bia Tur e formula of tur e ideanan ku bo ta bini kuné dilanti, bo mester haña, den e kaso ki loke a pasa ku gobièrnu, bo mester haña aprobashon di parti di gobièrnu. Ki mi ke men, ki mi ke men aprobashon? Por ehèmpel, si bo ke bai pone mas hende of of mas terasa pa bini aginan, gobièrnu ta bisa bo awor aginan tenemos un kos aki, máksimo 50% di bo teras bo por usa òf 50 hende. Bo ta komprende? Dus, kiko ta ku bo bini ku ta kreativo, bo tin ku haña aprobashon di gobièrnu pa esei. Un di e kosnan ku mi ta bai, mi ta haña ku eigenlijk mi mes a pensa un tiki laat. Por ehèmpel, awor den situashon ku nos ta, no ta tur nos miembronan tin terasa. Oké? Pero ora mi bai wak afó, foral New York, eigenlijk Merka, kiko nan a hasi na Merka? Nan debí na tene na kuenta ku ta den restaurant paden ku ta den airco, nan no ta duna nan pèrmit pa e hendenan sinta paden kome. E gobièrnu a bisa mi ta duna bosnan un pèrmit temporal di traha un tera òf ya den e kaso bo ta bisa traha, bo ta usa un parti riba bo tuartar pafó. Wak pa e ta kumpli ku e eksigensianan di protokòl i safety tambe, di modo ku e restorant por a krea ku un par di stul ku mesa ke tin paden, pone nan pafó tòg riba e tròtuar, di modo ku tòg e por haya algu di benta. Anto esei ta un punto mi ta haña ku lástima ku ta na último ora ki nan mi mes a sinta pasobra diariamente, foral komo presidente di asosiashon di restorant, mi no tin ku pensa so kon mi ta solushoná mi problemanan, pero tambe mi tin ku pensa kon mi ta solushoná problema di nos miembronan. Bo ta komprende? Dus esei ta un di e tres puntonan ku bo ta sinta pensa, ku bo ta kreativo. Anto di bèrdat, por ehèmpel, lokual ku a bin dilanti, pasobra nan a asta, gobièrnu a asta anunsi'el na den un rueda di prensa i ami ta keda, mi ta sali afó mi ta bisa si. Nos ta Asosiashon di Restaurant ta un di esun ku a trese dilanti e lei seku. Paso dikon a trese dilanti e lei seku dos siman pasá, promé di desèmber, ku ora gobièrnu tabata bai anunsiá tres or di mèrdia e medidanan ku mester drenta na figor su djamars, sòri djaluna tabata 30, su djamars mes di desèmber, nos a bin haña sa ku Restaurantnan mester sera for di sinkor di atardi. Ya esei bo ta bisa kaba ku si mayoria di bo restaurantnan ta habri atardi òf lòs ku nan ta habri atardi, mayoria di nan benta ta di atardi bai koe anochi. Si bo bisa restaurantnan ku nan ta bai sera sinku or di atardi, anto ri nan ta mata mes pa mata nan. Ta mihó bisa nan no habri mes. Basá riba esei nos a bolbe sinta ku gobièrnu, anto den tur nos reunionnan último, bo ta haña nan ta trese dilanti ku nan ta pone un stèmpel riba den e kaso aki mi ta usa e palabra horeka mi ta usa e palabra di restorant pasobra kada bes nan a papia restorantnan si e problema e problema grandi nan no por a prohibé te awe e problema ta sali for di restorantnan for restorantnan kaminda tin alkohòl kaminda tin muzik duru tin aglomerashon di hende e nan e kos ta bini e kos ta bini anto e e e spreiding di e virus Ta einan e ta bini. Anto yori nos a bisa, ok, laga nos ta sinsero, restaurantnan di 100% e ta drai 70 pa 75% riba kuminda i 30 pa 25% riba koe bebe alkohòl. Anto si bo ta bisa insinuá ku ta alkohòl ta un di e faktornan grandi. Pasobra mi por comprende, na ora hende ta dal drinks, muziek duro, gezelligheid, di tur modo, bo ta cuminsa bai mas duro. Entonces si ta esey ta e problema, anto nan a bin cu un ley seco anto no. Bin cu un ley seco, pasobra bo ta coe e toro na su cacho, pasobra bo mes ta bisando ta e alcohol cu e muziek duro. Anto nan a bin cu un ley seco. Nos a proba cu si bo ta bin cu un ley seco, bo tin bin cu un ley seco, manera bo a menciona awe riba un liña completo. No bini ku lei seku ku bo ta bisa ku no ta pa restaurant no so. Parsial, parsial. Parsial, anto despues restaurantnan den hotel si tin mag di keda te mas lat abri nan si mag di sirbi alkohol na na e turista. Anto den supermerkado tur hende por drenta kumpra e alkohol. Pasobra ke bo ta hasi na lugar di hende nan a bai na e restaurantnan kaminda nan por a registrá pasobra si ka nos bo ta registrá bo orario ku bo drenta, bo nòmber, bo number di telefòn ku tur esei i tin e protokòl di di covid di limpiesa. Ku ta muchu mas safe, bo a disidí ku ta bisa no, pasobra bo bai kumpr'é na supermerkado, anto bai festehá na kas numa. Entonces, bo a kue e kaminda bo por ta tin un mihó kòntròl riba dje, bo a kue mand'é kas. Einan ta un di nos preokupashon, bo ta bisa ku dikon bo no a wanta riba un liña kompleto? Ke men no alkohòl pa nos yu, ni den supermerkado, ni den hotèl, ni na restorant. Ta esei ta un kos ku nos ta haña yamber. Pero ya, den e negosiashon, mi tin mi tin usa e palabra negosiashon, den e bai ku bini einan, tabata e punto ku nos a bin kuné dilanti ta, okey, pero ora bo bin ku esei si, bo ta duna nos espasio, duna restaurant e espasio si, ku mester por traha te ku mas lat di anochi. Yori nan a bini, yori mi a referí na e punto e e e di dos paso ku nos tabata tin den luna di mei, ku e promé paso tabata ta habri take out ku delivery ku curbside, di dos paso a bai over na habri terasa máksimo 50% slash a mi 50 50 máksimo 50 hende. Dus anto yori nan a ban over na paso number dos i no kastigá nos di sera kompletamente, pasobra nos ta preferá di pèrdè yori 30% di di koi bebe, di alkohòl, keda ku 70%, anto pero di keda mas lat habrí. Anto yori nan a implementá e regla di ok, nos ta pone lei seku den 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 pa restorantnan, anto duna e restorantnan ku tin teras e posibilidat pa ku nan por trai via teras. Ya. Wel, ta kosnan ku nos tin ku wak di ke manera en bèrdat nos tur ta duna espasio pa e kos aki por por yega na un balansa. Pasobra en bèrdat nos tin un produkto ku ta ku ta vulnerabel, ku ta nos produkto turístiko. I aunke e kos aki ta pasando rònt mundu, aunke e restorantnan di rònt mundu ta hañando problema, ta Hulanda lockdown pa un luna largu, tin milion kos ku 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 ta trese un efekto negativo pa nos ekonomia na mediano, korto i largu plaso. Ta p'esei nos tin ku wak di ki manera nos tur kada un, pasobra loke ta pasando shonnan ta nos mesun falta. Si nos nos tur ta preokupá paso Pasku ku Aña Nobo nos no por fiesta, pero dikon e sifranan a subi? Pasobra nos nos por tira falta riba ken ku ta. E kantidat di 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 opinionnan ku tin riba e retnan sosial. Ta duna bo un idea di kuantu opinion diferente tin den nos komunidat, kuantu eksperto tin riba tur sorto di tereno, di epidemiologia, di tur kos. Tur hende ta bisa kon e kos mester ta, pero nan mes no ta pone di su parti. Nos tur, wak, ba pasa ayer anochi, ma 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 gaba ku si e promé anochi ku ta tin e e medidanan nobo, Caracas bai tabata blo bashí. Mi di esta bon, anto kiko nos ta tin mester? E e but Ta senta esun úniko ku ta pone nos kambia di djaki? Paso tabata e úniko manera. Paso antes ku nuebe or ta bati, bo ta mira e lugánan yen yen di hende, e intenshon di sera no ta ei mes. Paso ainda nan ta tumando bestelling. Anto shonnan niun mi ta komprondé tur hende tin atraso aki ayi, tur hende ke wak kon nos a traha un tiki mas di sen. Pero nos mester ta konsiente ku esei ta trese un konsekuensia si, ata e konsekuensia. Kisas si nos mes ta pone òrdu. Ayera m'a bolbe pasa un trùk di pan, nan tin e restorantnan será. Pero kaminda m'a pasa ku ta tin un trùk di pan, no? Tur hende bonchá riba otro, shonan. Mayoria di hende sin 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 tapaboka. Anto e ta un kos di kondukta di kada un di nos. Kiko ta kosta pa nos para den un rei nechi ku dos meter di. No, e kos aki anto e doño di di e lugá mester bisa, Shonan, si boso no ta para manera mester ta, mi ta sirbi niun. Pa bo wak, pasobra no tin hopi lugá di bai buska kuminda awor aki, hustamente pa e kantidat di pedido. Anto ta un kos di komportashon. Mi tin fe ku dia 21 nos nos lo haña algun anunsio ku por duna nos un tiki mas di libertat. Pero mi ta 100% sigur, e e sifra ta bahando, pero realmente kuenti klapchi. Pakiko nos mester e klapchi, shonan? Tur hende ta sí, ami tin mi kostumber, tur hende, shonan, nos ta den un époka spesial, den un époka rònt mundu tin problema. Mi ta konsiente, mi ta di akuerdo ku esun ku ta protestá ku e no por, ku e no por dal su beter. Mi por komprondé p'e, pero pa un klapchi. No ku mi ta a favor di esun ku ta bebe, pero shonan klapchi ta nesesario. Ata nos amiga Cora ta papia na nomber di e kachónan. E pobrecito kachó ta bai haña un deskanso e aña aki. Pero no ta nesesariamente e konsekuensia, ta e motibu. Pakiko nos mester e klapchi? Un aña ku ta pasa sin klapchi ya por ta bosan hasi un idea bosan a bai keiru na un pais kaminda klapchi no ta eksistí bai pasa pasku aña nobo ya banda. Por ta bosan ta bai eksperensia un kos wak esun ku bisa mi ku e tin un nesesidat imperativo di tira klapchi no si un problema di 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 mi mi sa di kiko pero shownan laga nos komprondé ku un esepshon un esfuerso di djis un aña pa e kos normalisá lo por ta es e benefisio pa siguiente aña nos por bai na e real trankilidat i libertat ku nos ta soña. Masha hopi epidemia a pasa den añanan anterior i tur a bai. Dikon esaki no por bai? Sí, nos a bai, sí, e ta bai ta ei, pero laga nos laga e bai drumi, despues nos por biba atrobe den libertat. Nos a hasi un pausa i djis nos ta bèk ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid 19. Sin baha fui bo auto bo ta duna e ultimo ayo i famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. Interstero Verhuizing, spesialista di mudansa i transporte di karga internashonal, servisio profesional i ku eksperiensia riba maneho, paketamentu i mobilisashon di bo pertenensianan lokal i internashonalmente ku responsabilidat i efisiensia. Interstero Verhuizing ta desea bo felis dianan di fiesta. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lòp de Mèt tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lòp de Mèt na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lopdemet dot org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lòp de Mèt, Lopdemet ta yega serka bo. Western Tires, mas ku tires, henter un sentro di servisio pa bo outo. Line bo outo, service kompleto, grandi i chikí. I nos tin e mihó garantia riba tire. Western Tires ta deseá pueblo di Kòrsou salú, pas i prosperidat. Aba 777, Sidat di tegel, mosaiko, serámika, kon ku bo ke yam'é, e spesialista number uno na Kòrsou ta Aba 777. Aba 777 tin pego, material pa konstrukshon i e kolekshon di mas grandi di piesanan pa baño i mashinnan di trabou di e marka Case. Probechá! E tempu aki ta tempu pa invertí. Aba 777 ta deseá pueblo di Kòrsou Un fin di aña ku pas, salú i felisidat. Na nòmber di Agencia Funeraria El Señorial, di su staf i personal, nos ke gradisí pa e konfiansa i nos ke deseá na henter pueblo di Kòrsou hopi positivismo, bendishon di Dios i perseveransia pa surpasá e momentunan difísil aki. Bon Pasku i un aña nobo di pas. Señor, y nos ta back na nomber di Bon Preis Appliances allá na Weto number 6 cu un coleccion inmenso di artículo pa haci bo vida mas fácil. Awe mi kere papia ku nos container yen yen di nos marka favorito Challenger a yega Kòrsou. Aki mi ta bai mustra bosnan algun di nos modelonan. Nos tin tur tipo, nos tin fòrnu pretu, Nos tin fòrnu shinishi, nos tin fòrnu grandi di 30 inch, bo ta haña fòrnu di gas òf di koriente, tur tipo nos tin di fòrnu. Akinan nos tin kookplaat kompletamente di glas será di koriente, ken sede p'e tipo hende ku no por usa gas. Bo ta haña por ehempel e modèl aki ta un di esunnan mas bendí, esaki ta 76 centimeter. I e tin su wok. E tin e kandela grandi p'e tipo hende ku ta usa wea grandi òf ku gusta hasi kuminda na wok. Pero bo ta haña otro modèl tambe gewoon di 60, tin di 60 sentimeter di glas pretu, bo ta haña shinishi. Asina bo ta sigui ki modèl ku bo ke, bo ta bini kis esun di bo. Mesun kos ku bo a mustra bo esun shinishi, bo ta haña el na pretu. Esaki tambe ta 76 sentimeter ku su wok meimei. I despues bo ta haña e top di mas grandi ku tin, esaki ta 91 centimeter. Esaki ta un echt nèchi, ke tin hopi espasio. Ke tambe ku su wòk meimei, pero natural nos tin gewoon di 60 centimeter tambe. I boi nan bo ta pone bo fòrnu, bo ta kis òf di gas, òf di koriente shen djes òf dos binti, òf di gas shen djes òf dos binti. Tur nos tin. Ke aki na bon preis bo ta keda kla sigur. Na nomber tambe di Bon Bini Supermarket. Dikon Bon Bini? Wèl, paso Bon Bini tin un servisio úniko. Manera semper nos ta bisa, kisas nos no ta esun mas grandi, pero nos ta esun mas dushi sí. E ambiente di Bon Bini, e ambiente di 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 famia ku bo ta pasa ora ku bo ta bai Bon Bini. E e e aunke tin biaha nos no por Hasi uso di e oportunidat kada bia ku nos ta bai pasobra na bon bini e reglanan ta ser kumplí a la orden, al pie de la letra, manera nan ta bisa na spañó, pero tòg nos ambiente dushi ta keda. Bo sa dikon? Pasobra e servisio ta inigualabel. E variedat, e kalidat i e servisio di Bon Bini ta inigualable pasobra Bon Bini ta bo kas. Sigur sigur. Na nomber tambe di Labdemed, Laboratorio de Medicos, un esfuerso unico y grandi pa nos cumpli cu nos compromiso, semper manteniendo nos palabra clave cu ta confiabilidad, ta keda haci no solamente den e momentonan aki pa pasa riba e situacion dificil cu nos ta pasando aden, Labdemed ta duna su contribucion ademas pa e concientisacion y orientacion di nos hendenan riba tereno di salud. Labdemed Laboratorio de Medicos ta yega te den bo porta y cas pa duna bo semper e miho servicio. Na nomber di Agencia Funeraria El Señorial, ganando cu tempo. Nos a implementa nos drive-thru pa asina duna e oportunidad cu bo por cumpli cu bo consenshi, cuminda famia, despedi di e difunto, bo sernan keri, pa asina yama ayo di un manera safe y di un manera práctico. Nos ta cumpli cu e medidanan y nos ta cumpli tambe cu e afecto pa cu nos sernan kerí. El Señorial, Agencia Funeraria El Señorial. Nos a continua cu mas tambe na nomber di Sambil. Corda cu Sambil tambe nos tin un protocol inmenso pa bo pasa dushi pero sigui goza di Sambil. Sambil, e lugá ideal pa nos pasa e momentonan agradabel. Korda ku Pasku ta na Sambil. Nos a kontinuá ku mas kombersando ku nos invitado, señor Zeno Zirkens. Nos ta papiando riba e laga nos drenta bo mas den e asosiashon. Nos a pasa, nos a hasi un kombinashon di loke ta señor Zirkens su su eksperiencia komo komo doño di negoshi, komo hende di mas ku 30 aña den horeka, 30, 40? 40. Mas ku 40 aña den horeka, den e restaurant. I ademas di esei awendia presidiendo e organisashonnan di e organisashon di restaurantnan. Señor Sirkens, nos tabata papia di e klapchinan, di e nesesidat di bai duna un aprobashon ku no ta no ta no ta tur hende ku ta bin djafó ta amante di klapchi, ke manera ku kuenta ku pa turista laga e kompara pa tur hende kla no, nos tur ta hasi un esfuerso. Pa hopi mèk loke bo a menshoná, la nos kumsa riba e sifrasnan ku ta bes ta subiendo ku bahando di nan anto ku e e lei seko kuminsá bini i tambe ku e noodwet ku a pasa ku a bini ku pa motibu di but e kos a bira muchu mas mas mihó awor aki nan pasobra bo ta bisa bo ku riba kaya anto mi ta haña un yamber ku nos ta un pueblo ku nos no ta respetá otro, nos ta keda hasi así te ora nan imponé kos riba nos. Anto esei mi ta haña ta yammer ku pasikiko nos tin ku yega dje leu di laga hende mester imponé kos riba nos, siendo ku si nos a traha huntu fe un prinsipio bo por resolvá, bo ta resolvé hopi problema fe un fe un prinsipio, laga mi pone asina. Por ehèmpel nos. Bini bek riba e sifrasnan, nos a bisa enkele fe fe dos tres luna pasá enanan, nos lo a preferá di bo bini fe dos tres luna pasá ku medida muchu mas severo, di moda ku pa fin di aña nos lo haña tiki mas alivio. Mi ta ke sabi ku mi ta kòrda tambe gobièrnu tambe a trese bas bas adilanti ku laga nos ban kuida pa nos por pasa tòg un fin di aña un tiki ku ménos reglasnan, laga nos por desi nan. Nos no a nos no a cumpli, no nos no a haci el. Nos a sigui haci locual nos tin cu haci manera no tin un problema na Corsou. Anto e nan bo ta bini na e punto cu bo a yega ora di nan di e e klapchi cu tin e restriccion riba klapchi cu esey nan. Mi ta bula haci mi mes e pregunta con por ta posibel den e epoca cu nos ta awor aki nan den un pandemia, den un crisis, den problemanan sosial, ainda tin hende ku ta papia di ku mi ta bai hasi ai, mi tin ku pone un fiesta, un selebrashon di hasimentu di ai, ainda tin hende ta papia ku no, bo no por kita klapchi fe mi, mi tin ku kumpra klapchi, mi tin ku sende mi klapchi, mi tin ku, laga nos ta sinsero, nos ta konsiente ku nos ta den un krisis, ku tin un pandemia. Anto e ora basi bo mester pregunta nei, mi ta bisa kada un persona ku ta hinka den su kabes ku pa hodidu ku Kòrsou slash nan ta, mi ta bai kima sèn, pasobra ora mi kumpra klapchi ta kima mi ta kima sèn. Dus mi no sa, mi ta hodidu kaba wor ginanan, mi no sa kiko ta bai pasa otro aña. Anto mi tenga den mi kabes debe kumpra klapchi ta kima mi ta kimando e sèn. Na lugar di mi a kue sèn hinka den un bleki hinka den tera, buska moda wak ku e ta rende. Mi ta buska moda di kimele. No, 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 atrobe, lokual ku bo ta trese radio na kuminsamentu bo a bisa ku bo ta un kaminda bo a bebe kòfi, un señora di negrante kana bai bini, otro hende ta sintá, nan no ta duna e persona di hende grandi e rèspèt. Nos ta perdiendo rèspèt, norma i balor. Dus nos ta na un estado awor aki nan di pensamentu ku kada ken ta wak pa nan mes, anto nan ta wak muchu mas ayá ku su nanishi. Kon por ta posibel? Wow! Sí. Pero señor Sirkens, e palabra, e frase ku nos ta tende tur kaminda, norma i balor, norma i balor, den nos sala di parlamento kuantu esenario ta tin di kosnan ku a pasa, esei ta e role model prinsipal, ta e organo máksimo di nos gobernashon. Den nos medionan di komunikashon, ata awendia pa bo konta komo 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 komunikador, periodista, kon ku bo kia me, bo tin ku sundra, bo tin ku bati kos, bo tin ku papia palabra malu, bo tin ku bo tin ku irespetá un hende, ke men pa mi por konta, pa mi ta bisa ta mi ta un di nan. Como ta bisa big fish. Den periodismo. Korekto. Si no, bo ta un kens, bo no ta zundra, bo no ta. Anto e kos ei, mi ta kere ku e étika di un ser humano dilanti spil, ta p'esei mi ta gosa e programa ku nos a hasi ku señor Fundu tokante di integridat. Pasobra pa bo ta un persona, bo ta duna un opinion i bo ta kritiká tur sorto di kos ku tin, bo mester wak promé e spil promé ku bo sali for di kas tur mainta. Bo ta gloria bo kurpa, bo ta encomenda Dios i bo ta keda den dje, pero promé bai tira un bista riba e spil i bisa, Atami aki, mi ta e persona ku mi tin e amplitud moral i espiritual pa mi bisa, Señor Segerkens, bo ta robes. Paso si no, mi no tin e base moral pa mi bis'el. Anto si si mi ta dunando ehempel, pasobra esun ku ta bisa ku ku periodismo no ta edukashon, ku ta informá, no, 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 no. Mi no sa kua skol e persona ei por a bai, pero nos ta un edukador a traves di di e kos aki. Pasobra nos tin ku yuda eduká un pueblo. Si nos no ta konsiente di esei, bai hasi otro kos. Pasobra lamentablemente einan si mi no ta kere ku nos ta korekto. Señor Sirkens, biniendo bèk riba e punto, nos tin ku wak ku en bèrdat nos ke kaba ku un problema, nos ke mata un malesa, nos no ke simplemente Bai, no sigo siña biba kuné, anto laga e tur hende ta nister riba mi. No, nos ke mat'é pa nos por bai bèk na un estilo de bida kisa diferente, pero mihó di loke nos tin awendia. Awo, m'a bolbe usa e balansa pa tur hende. M'a mira jammer ku mi a perdele riba internet, pasobra mi kier a us'ele awe pa pas'ele, pa wak e diferensia, por ehèmpel, di poko hende, ku tur rèspèt pa tur hende ku tin negoshi, mi ta papiando realidatnan ku nos ta bibando. M'a mira un señora cu a filma cu un telefon djacerca un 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 catamaran, un yate, un boto, con cu nos ke yam'ele, cu yen di hende ta fiesta riba dje, yen di hende ta bebe, yen di hende ta come, yen di hende ta pasa great, locual ami ta goza pasobra nos tin cu mantene nos producto turistico bibu. Pero ki diferencia tin? Ku mi ta bebe riba laman, kaminda e boto ta bolta un banda pa pa laman mes, anto mi ta kai riba otro hende, kos ku ta masha normal ora bo ta riba un boto, mi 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 cup ta kai riba cup di otro hende, anto esei si ta permití, pero pa mi sinta den un restaurant, dal un beter òf no, kome òf no, kombersá òf no, si ta prohibí. Kua ta e diferensia? Anto e nannan, anto un bia mas nos ta bolbe bek dilanti e nannan ku ta ku kua di e medinan bo ta bezig ta midiendo. Kiko si por i si no por. Wak mi tambe ta meskos ku bo, mi ta hopi kontentu ku di otro banda ta turistanan ta. Bo tin ku tòg di un manera òf otro una bes nan ta keda nan ta gasta nan sèn, ban purba di saka lo máksimo for nan. Foral den situashon ku bo ta aki nanan. Nan ta bin un isla laf, nan no ta bini mas. Eksaktamente. Pero. Dus, pero di otro banda. Nan mester ta konsiente tambe. Eksaktamente. Nan mester ta konsiente, e turismo mester ta konsiente i lòs for di ku e ta konsiente bo tin ku pone en balanse tambe ku ku ki midi bo ta bezig ta midiendo. Tili si i tala no. Anto esei ta un kos ku si bo deskuidá bo mes ta pone un divishon den bo pueblo. Anto esei ta un kos hopi peligroso eigenlijk. Ya. Señor Sirkens, pa nos conclui nos conversacion, na nomber di e asociacion cu ta representa restaurantnan di Corsou, ya nos a papia di cuan malo bosnan ta pasando, kico ta e yamada cu bosnan ta haci pa nos gobierno? Tin algun manera cu por diseña e reglanan conhuntamente cu bosnan tambe por opina como conocedor di tur e opcionnan cu tin? Si, wak. Ultimo tempo aki nos ta sintando manera cu ta cabo, nos ta sintando hopi bak, hopi hende cu na mesa. Nos ta trese nos preokupashonnan, tambe nos ta trese solushon, pasobra si nos ta semper ta kere den dje, no bin ku preokupashon so bin ku solushon tambe. Algun di nan, nan ta nan ta tuma el'e, algun di nan pa ekis rason nan no ta tuma el'e. Dus e kos ta kana di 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 dos banda den basta bon direkshon, esei mi tin ku atmití. Nos a keda ora kinan, e siman ku ta bin ora kinan nos a pidi un reunion prome ku dia 21 pa ku gobièrnu pa nos por sinta ku nan pa wak kiko ta bai sosodé despues di 21 paso for di dia prome di desèmber i mas ku siman pasa e siman aki nan ku ora Hulanda tambe a anunsiá ku nos a bai kódigo oraño hopi kanselashon no a drenta na hotelnan so pero hopi restorantnan tambe haña kanselashon tantu di turistanan i tantu di reservashonnan ku bo ta tin di kompania pasobra luna di desèmber ta bo luna. Ku bo por ta bo mihó luna eigenlijk den riba un aña pa bo generá. Di kual bo ta yama ku cash di nee di kompania tòg nan bolbe kere. Hopi kompanianan tambe a disidí ku no nan ta kanselá tur kos pasobra nan no sa kiko ta bay sosodé di awor aki en adelante. Dus e parti ei a molestiá nos hopi dus ta p'esei nos ta sinta nos ta pidi un reunion pa ku gobièrnu pa di un forma òf otro nos sinta promé ku dia 21 pa nos tambe ta na altura òf wak Kiko nos por yuda kuné pa despues di 21 bai ariba nos tin un mihó resultado den nos kaso ban ojalá ku nos por haña e alkohòl aserka. Kisa por ehèmpel catering den e kompanianan mes. Catering den e kompanianan òf move e orario di toke de keda òf e orario di sierre di restaurant awor ki ta ocho or di anochi hasié di nuebe or òf dies or nos no tin mas espasio pasobra tene na kuenta ku awor ki ta ocho or Ku máksimo 50 hende den bo restaurant. Bo tin ku bo bai nuebe ora òf dies or, bo tin ku muchu mas espasio ku bo por tòg generá e dianan kinanan algu èkstra di benta ku bo por kubri algun gastu. Dus esei ta e parti ku nos ta nos ta pendiente awor aki pa nos sinta ku gobièrnu pa nos wak na kiko nos ta bai yega. Ya. Wèl, ban spera ku dia 21 nos tin anunsionan kisas un tiki mas rekonfortante. Pero tur kos ta depende di e komportashon di nos tur komo siudadano. Señor Sirkens, masha danki, un plaser. Danki na Felis bo. Anochi, felis anochi na bosnan i te na nos próksimo programa.